Mazal kra n wussan kan ad yessali leqdic n rreḥba n wedlis n Ǧerǧer neɣ le Salon du Livre du Djurdjura i d-yettilin i temkarḍit tameqqrant i d-yezgan deg umkan iwumi qqaren zik Ssuq di temdint n Tizi Wezzu, akked iɣenni deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu. Nerza ɣer wemkan, neẓra-d kra n yimyura d wid d-iɛeddan ad walin imyura, nesteqsa-ten amek yettili leqdic-agi-ni, ad wen-ten-id-nesteqsi yiwen yiwen. Mass Ɛadel Racid i d-nesteqsa, di tama-s yessufeɣ-d yiwen wedlis anda d-yewwi yiwet n tmacahut tifriqit i s-id-yeḥka yiwen gar yimdukal-is ifriqiyen. D yiwen wedlis anda llant ttṣawer diɣenni, anda i d-wwin tamacahut-agi-ni, ad s-nsel d acu ara d-yini fell-as. D acu i k-id-yewwin ar dagi keččini? Acu ɣ-d-yewwin ɣer rreḥba-agi tis rebɛa n udlis n Ǧerǧer, d taktabt-agi anda i d-jemɛeɣ inzan akked tamacahut n Congo Brazzaville, tmurt iberkanen, l'Afrique, anda yella wagi i d-iḥekkun timucuha, un conteur congolais, i yettidiren di tmurt n Fransa, di Marseille, exactement. Ala nemyussan dagi, ṣafi, waqila ɛeddan 15 iseggasen mi nemyussan. Cerken-aneɣ aṭas n lumur deg lxedma-agi n tmucuha, d wayen yeɛnan isefra n Tefriqt irkelli. Ma tikkelt-agi, ubiɣ-d le conte-agi n Tefriqt neɣ n Congo Brazzaville, imi yesɛa, yettak cwiya ccbiha ɣer tmucuha n teqbaylit, tmurt n Leqbayel. Même inzan-agi, llan wid i nesɛa, ttemcabin aṭas, aṭas. D acu i yeǧǧan ad ten-jemɛeɣ di tektabt-agi, anda llant même ttṣawer-nnes di tmurt n Leqbayel, ama di lwilaya n Bgayet, ama di lwilaya n Tizi Uzzu, ama di Wehran, ama di Lezzayer, s kra n wanda d-nɛedda, di Batna, u d lɛebd yesɛan, yuɣal yesɛa akken lḥaǧa i t-icudden ar tmurt n Leqbayel. Ama s le public, dɣa kan, ma nwala Joris Mabiala-agi di temdint n Wehran, anda deg ubrid, sya u sya sawalen-as Joris, Joris. Yuɣal am akken, nezmer ad d-nini, d azzayri ciṭuḥ. U mazal, ncallah, ar zdat ad ɣ-cerken aṭas n lxedma, imi timucuha-ines ad uɣalent irkelli ar teqbaylit, d taktabt ad d-iwejden di ccher n meɣres ma yekteb Rebbi. Amek i s-qqaren, amek i s-qqaren? Qqaren-as Joris Mabiala. Isem-is déjà tamacahut. I kečč d acu twalaḍ rreḥba-yagi? Yella lɣaci, ulac, yeqwa? Tura d acu akini, akken qqaren nekkni, ma iwak truḥ-aneɣ am akken rreḥba-yagi n tektabt, neɣ anda yella le savoir quelque chose, neǧǧa-t ciṭuḥ. Yexla unnar-is akken qqaren. Mais ttwaliɣ d akken kumaṣan, surtout les générations-agi, nekkni nettwali-ten branchés kan ar l'internet, les portables, les micro-ordinateurs, mais en fin de compte, nekkini dagi j'ai reçu arrac-agi, steqsayen irkelli d acu-t waki, acu ixeddem waki, d acu-tt tmacahut-agi, est-ce que nesɛa nekkni s Leqbayel akka, yeɛni, ils sont curieux de savoir. I d ayen yessefraḥen. Mačči kan ama nwala rreḥba-agi, est-ce que nzant tektabin neɣ ur nzint ara, mais ma neẓra akka déjà arrac ḍeggren-d akken tiṭ-nsen d ddehn-nsen ar wayen yeɛnan adlis, déjà, c'est d lḥaǧa yessefraḥen aṭas, aṭas. Ass-agi ad yeṭṭef livre akka ad ilɛeb yes-s, ad t-iḍegger, azekka ad iɣer une page, azekka deux pages, akken akken ma yuɣal ad yesɛu cwiya isem-is lɛilaqa deg tektabt. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Mass. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.